Ya khezwo vhathetshelesi vhanga, ndi mbekanyamushumo nthihi fhedzi, local music support. Ṋamusi ya thindoṱhe, ndi na ṅwana wa miyanga hafha, ndi muthu ane vha mu ḓivha kha Van Rap, ndi muzika une vhathu vhanzhi si tenda zwori vha ḓivha khwine. Ndi musi ri khou amba nga Mpuna Mpuna, na musi ro vhuya naye nga tsha vhukoma. Vhathu vha khou vhudzisa uri mabuḓa we ni sa mutevheli vho Mpuna Mpuna, ra amba naye vho ra mupfa vho, zwino zwi ita khwine. Mpuna Mpuna, ṅwana wa miyanga, hu tou itani? Na nṋe ri hone. Mpuna Mpuna, musi ri khou amba nga Mpuna Mpuna, ri vha ri khou amba nga nnyi? No bva ngafhi, ṅwana wa miyanga? Mpuna Mpuna ndi muṱhangani ya uri u bva ha Davhana Balanganani. Khamusi madzina a Mpuna Mpuna na tshifani zwinyi? Ha, nṋe ndi pfi nṋe Tshivhumbe Andani ḽa vhukuma. Heḽi ḽa Mpuna Mpuna ḽa u imba thiri? Ndi ḽo tamba no imba. Kha ri ḓo amba nga muzika wa hip hop. No dzhena kha muzika wa hip hop, u repa dzi freestyle, ndi khou ni khou ita dzi freestyle kha dzi Facebook, dzi YouTube, ni fhethu hunzhi, kha dzi TikTok, ndi inwi, ndi Mpuna Mpuna. Why ni nanga muzika wa hip hop, dzi freestyle? Ho muzika wa dzi freestyle, ndi muthu ane avha uri ndi dzula ndi khou thetshelesa vhathu vho tonga vho Eminem na vhonnyi. Ndo vhona uri venḓa hezwiḽa zwo tshimbila zwiṱaraṱani vhathu vha khou dea dzi freestyle vha zwi iti. Ndi zwone zwo nyitisa uri ndi nange muzika wa hip hop wa dzi freestyle. Abe ndani pfa niko upfi utani u flowa kana u ṱuwa na line, hu na kuambele kwa hone. Ndi u flow, ho vha khou sokou elela nga beat. Ei, ndi khou tenda, fhedzi kha ri ḓo amba nga vhushaka haṋu na mfethu, kana muṅwe waimbi vhane vho duma nga maanḓa sikalekale, vho duma kha muzika wa hip hop, Rude Kid. Why no nanga u imba na musi wana Rude Kid kha muzika waṋu wa hip hop? Oh, tshiitisi tsho nanga hola munna mahola ndi khou vhala maṱiriki, o vha tshi ḓi ita dzi video, na nṋe ndi kale ndi nazwo hovhu vhutshilo, ndi tshi zwi tamela uri ndi nge ene, mara ndi tshi zwi vhona uri a zwi khou ntendela nga tshifhinga hetsho ngori nda ndi kha maṱiriki. Eish, nga tshifhinga ni khou ṅwala mulingo, ni nga si ita freestyle badani, mavhengeleni, gai na gai, ngori ni kha maṱiriki, ni khou ṅwala mulingo wa final, ṅwana wa miyanga. Ya. Kha ri ḓo amba nga track, huna single no khou ḓa kei, ndo vhona ni khou amba tshikukwana, ni khou backup na mini na mini, nda funesa nga maanḓa ni tshi khou flowa kha iṅwe ya kha iṅwe dzi line hanefhaḽa. Why track tshikukwana, eh? Tshikukwana track i khou bva kha heiḽa freestyle ye ya ḓo trenda badi kha nthu kha TikTok, heiḽa yo ri khou lumelisa vhathu vhoṱhe. Ndi khou humbula. Ee, zwino ndo to namba nda ri ngori kha musala uno vhathu vha khou funa badi dzi beat dza piano, nda ri ndi bvise tshikukwana yone ine ya tshiofisi. Zwino ndi yone yo bva tshikukwana? Zwino ndi yone yo bva. Khamusi vhathu vha no khou ṱoḓela track vha nga i doba ngafhi na ngafhi? O a track ya tshikukwana. Kha YouTube vha tou ṅwala uri Mpuna Mpuna, kana na link ndi nayo, vha ḓi mpha dzavho dza ṱhingokhwalwa nda vha sendela. Zwi amba zwori ri ḓo tou dzudzanye ri wane link heyo, hune ya khou download hone thiri. Ya. Khamusi kha ri ḓo lavhelesa, zwa ndi soko tenda zwa muzika na zwi funa nga mbilano yoṱhe. Ndi nnyi ono ṱuṱuwedzaho kha muzika na vhona uri ya nda nga mugede zwi ḓo ita khamusi hanefha hayani kha ḽa Afrika Tshipembe? Kha ḽa Afrika Tshipembe ndi nga to amba nga munna Rude Kid, ndi ene munna o mphushaho, ngori nṋe ndo ḓa he nda nyama, ndi kale ndi khazwo ndi khou zwi ita ngei murahu, ndo to ḓa he nda nyama, mara RKV ndi ene ndi nga ri o nṱuṱuwedza badi nga zwa dzi freestyle. Zwi amba zwori ni ngo thoma kha freestyle, khamusi no thoma kha mini nga nnḓa freestyle? Ndo thoma ndi tshi to ṅwala dzi nyimbo zwezwi kha vho grade 6 haningei vho grade 7, ndi tshi ḓi imba haningei ha Davhana hune nda bva hone. Okay, zwa zwino ni ngafhi ni tshi khou amba uri ni bva ha Davhana? Zwa zwino ndi vha ndi Univen tshikoloni. Ndo ḓa na U khou pushiwa? U khou pushiwa live haningei Univen? Ya, u khou itiwa ṅwaha wo thoma fha Univen. Okay. Khamusi Mpuna Mpuna tshikolo o dzhena ngafhi, secondary na primary? Primary ndo thoma kha primary ya Matamela. Haningei shangoni ḽashu ha Davhana, nda ri u bva ngei ndi tshi to pasa, nda pasela kha nthu Davhana secondary. Hafho ine ndi khou vhala hone maṱiriki mahola. All right. Then khamusi vhathu vha khou ḓa muzika wa Mpuna Mpuna nga nnḓa kha YouTube, vha nga ni kwama ngafhi na ngafhi? Vha nga nkwama kha WhatsApp, ndi yone fhethu ine nda wanalea hone, ngori maḓuvha ano i fast nthu. Facebook yone hani nayo? na yone ndi nayo, vha nga kona u nkwama khayo. Hezwi zwithu zwivhili hezwi. Yeah. Ya, na Instagram ndi ḓivha nayo. Instagram. Ya. Twitter ni to swika? A Twitter vho thi thu swika. Eish, ya, Twitter a u swiki wo mpuna kha Twitter man. Zwoṱhe ha vho amba so ndi ḓo zwi notha. Ya, kha zwi tonga ralo. Fhedziha kha musi miṅwe no khou ḓa, miṅwahani miraru miṋe no khou ḓa, ni khou tama u ḓivhona ni ngafhi kha musi kha muzika waṋu une na khou thoma zwino wa rap wa dzi freestyle? Ndi khou tama u ḓiwana kha Channel O hangei hu tshi dzula vhege iṅwe na iṅwe u khou pfala nṋe. U khou pfala mpuna. Ndi tshi ḓingela makhadzi. Yeah. Muthu muṅwe musi u tenda zwa uri u a tama nga gombakomba ene muṋe makhadzi ri ḽi vhona. Kha ri ḓo amba nga dressing yaṋu mpuna. Ri khou vhona no ambara zwiambaro zwa dini, zwiambaro zwa ḓuri. Mpuna ri khou amba nga muthu ane a ḓi ambarela worksuit yawe ya green, khou ḽa muswa na vhurukhu wa blue na mataputapu ane ya vhaṅwe vha ri mabakete. Why dressing iḽa mpuna? Eish, hezwi zwithu zwo bvela haningei hayani mani, eish. Zwino na haningei ri kha grade 12 ra ri vhathu vha sa vhileli ngori khou zwi vhona uri muṱani zwa zwi so. Ra tshi ḓi ambarela anea manguluvhe ane vhathu vha ri ndi manguluvhe. Okay. Then kha musi mpuna ṱhama dzawe dzi aluwa nadzo, u kha ḓivha nadzo na zwino kana ndo no tshintsha vhangana thi tsha vhana havhaḽa vha kale, havhaḽa vha kale vha fara tshitaile. Ha, vha tshi fara ndo uri muthihi vho o sala ngei hayani. Mara hu na muṅwe ane a vha uri ndo ḓa naye hafha Univen ono pfi Surprise. Andi tshe navho. Naye u ita zwa muzika. Nyimele ya risa fhethu ho fhambananaho nga tshetsho tshifhinga uri ho ḓa gai na gai na gai na gai, mara ri hangwani vho thisa vhathu. Ndi ṅwana wa miyanga hezwo zwinzhi zwi to tshimbila ngo ralo ṅwana wa miyanga uri u nga si tshimbile wa hangwa vhathu kana vha hayani. Ya. Kha musi mpuna ndi ṅwana wa vhonnyi na vhonnyi? Mpuna ndi ṅwana wa vho Ndivhuwo man. Ya, mme anga ndi Ndivhuwo. Okay. Zwa ḓa kha zwa mathaima mpuna hu khou iteani tshi tori eish. A ri na ri to bva khazwo. Kha ri litibe ḽa mataima. Ḽa mataima ri litibe. Then okay. A ri ḓo amba nga muzika, muzika une na khou imba wone ndi hip hop. Huṅwe ni khou wana track iyi ya tshikukwana ndi amapiano zwone? Ya, ndi amapiano iyi. No dzhena kha muzika wa mapiano, ni khou imba nga u rapa zwine zwi itwa kha hip hop. Yeah. Technique yo rali yo ṅwana miyanga ni wana ngafhi yo uri ni kone u vhea dzi flow dzanu kha muzika wa mapiano, flow dzine dza bva kha hip hop dzi kwa kha mapiano, ni zwi kona ni ṱhama yanga? Hey, thifuni zwo ḓikhuza zwine ku tshi ḓikhuza mara kha nṋe zwo no tovha ṋamani mani, zwo no tovha nzofani. Yeah. Then mpuna a tshi khou tshimbila ri soko fanyisa ni khou bva kiḽa ni kwa Ṱhohoyanḓou. Ndi a soko tenda uri vhathu vha ni tevhela nga murahu mani. Ko dama no swika. Vha to nyimisa ndi dzi video hedzi dziṅwe ndi ita ndi tshi hana mara vha to nkwengweledza vha ri a dia nda dia. Vha to nduvheledza vhanzhi mani. Zwino kha musi a ri sedza hafhanoni ni khou zwi vhona uri u bva tshina thoma sikimana musi wana Rude Kid no thoma u duma, ni vho thoma u trenda, zwi khou ni farani ṅwana wa miyanga? Ya, hezwi zwithu nṋe zwi khou to nṱuṱuwedza uri ndi zwi itese nga maanḓa. Ndi vhula zwa uri wo ṱunga tshiṱaha tsha mabu a vha a tshi khou tou dia nga nḓila ya vhuhali zwino. Zwine mpuna u khou ri tshiṅwe na tshiṅwe ndo lindela tshine tsha nga ḓa. Ya, ndo lindela tshiṅwe na tshiṅwe. Kha musi mpuna Univen tshikoloni, mpuna thero dzine na khou dzi ita afho Univen ndi dzifhio? Nṋe ndi vha ndi khou ita BCom in Economics hafha Univen. Ndi vho ramabindu. Ya, ndi vho ramabindu afha. Hey, khou livha nga maanḓa tshifhinga tshono mpuna. Nda u khou livhuwa nṋe mani. Kha musi nomboro dzine vha nga ni kwama khadzo, mpuna muthu u khou ḓa muzika kana u ḓivha zwinzhi, a nga ni kwama kha nomboro dzifhio? 064 064 848 848 07 07 18 18. Kha musi ni nga dzi dovholola lu fhedzisela. 064 064 ya 848 848 07 07 18 18. Ndi dzedzo. Da. Alright, khou livha nga maanḓa ṅwana miyanga thiri. A u khou livhuwesa nṋe mani. Ndo pfa ni khou ri ni khou bika vhuswa, dzi khou swavho. Dzi khou swa hafha mani, ho no to vha tsini no vhibva nga ngei. A hu khou ḽiwa tin stuff musi? A dzi a vhuya nyana, ndi dzedzo dzi tin stuff, thi vha i ḓivha life ya ngeno. Ha, ndi a ḓivha vhutshilo ha rese, ndo vhutshila nga maanḓa tin stuff. Mugaganyagwama zwa dzi budget. Ah, tin stuff ni muga na makumba, ṅwana miyanga. Zwa vhukuma mani. Ḓuvha ḽa vhuḓi thiri. Nda nda nda. Ye tada. Awe awe. Ndi bva ka Muswana ya, ni bva ka Muswana mpuna vha muḓivha vha ri ni amapiano Muswana nze ano duma nga maanḓa kha ḽa Afrika Tshipembe. So ri na zwo ri ḓiphina nga maanḓa nga nyambedzano yashu na mpuna nyambedzano songo lapfa lwa luthihi, nyambedzano ṱukuṱuku nga maanḓa. Ro livhuwa zwinzhi, ṱokotela zwo ri vha khou mu ḓivha khwine mpuna nga nḓila zwo bva kha vhukati madukaduka. Ni kumbudzaho mabuḓa bva tshizini tshili nṱha bada fhasi ambara nga phanḓa, ndi vha khou ramukumba ra nga musanda vho mutswu. Ndi ri ḓuvha ḽa vhuḓi, vha ḓi fare, vha ḓi tsireledze ndo ḓi hune vha kanda hone. Ndi vha funa zwone, ndi vha funa lwa mabanda, ndi vha funa zwihulusa. Mwa, bye bye.